Аларның тиксі тилізі хазна программаза Хакас Республикада чуртасха ӧткін кирілче. Кӧп тоғыс Асхыс аймаанда кӧріл парған. Иң улуғ проект — ол аймах кінінде 44 квартиралығ тураның пӱдірии. Тӧрт хадылығ турада 22 квартира имҷілерге, читі ӱгретчілерге, халғаны аал хонии тоғынҷыларына пирілер. Пу чӧрім пӧзік пілістіг специалистерні аалда тутхалар пӧгінең иділче. Андағох кӧстегнең пірер, ікілер квартиралығ туралар Кызлас, Пирік чул, Пилтір, Полтах, Ӱс чул паза Ӧӧк Пилтір аалларда тимге сых парирлар. Наа чурттың кӱлӱстерін пу чыл тоозылчатса, 29-30 декабрьда ээлеріне пиріл парарлар. Итсе, Асхыстағы пӱдірігні подрядчик пу тусха тоос полбас. Чыл уғаа аар полды. Ниме ноо паазы, ол санда пӱдіріг материаллары, тың ӧс парыбысхан. Пу кирек тоғысты сала тудыбысхан. Ну, піс чазын пастыр полғабыс, сурап полғабыс, чтобы піске пиргеннер ещё, ниме, читіре идібізерге же тураны. Анаңар пу тура пӱтче, тохтабинча, и піс, ну, пастағы кварталда аны уже пӱдірібіс. Килер 3 чыл аразына Асхыс аймаана аалларның тиксі тилізі программа хоостыра федеральный бюджеттең 1 миллиард 400 миллион салковай пиріл парар. Хазна полызии Асхыста аймах тоғыстар толдырарға кӧрілче. Хоза ахча республика паза муниципальный пӱдіс пирерлер. Спонсорлар полызар, прай проект 1 миллиард 600 муң салковайға паалалча. Иң килкім тоғыстар санында 825 ӱгренҷі школа паза чииттерге кӧп функциялығ кін пӱдірері. Піс тігі чылда должны капитальный ремонттар соцобъекттерде ит саларға. Пістің ам кір парча капитальный ремонтха центральная библиотека, піс аны прай ит поларға кирексібіс. Анда отопление, крышаның хоостыра, ну, істінде прай ит саларға кирексібіс. Анаң лицей-интернат, пістің пу, ну, здание, которое палалар ӱгренчелер, анда тоже отопление, крышаны прай ит саларға кирексібіс. Паза Калининская школа пістің кір парған тоже капитальный ремонтха. Ідӧк ӱс олған сады пӱкӱлезінең наачылал парар. Тыхтағ тоғыстары олғаннарға хоза ӱгредіг пирҷең кінде иділер. Прай алза, 15 объект наачылаларға кирек. 2022 чылда аймахсар 365 миллион салковай кірер, аның соонаң 800 азыра миллион, 2024 чылда тоғыстар 400 миллионға иділ парар. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.